Шупашкарта шахмат енӗпе ҫӗршыв чемпионачӗ Владимир Сергиевский ячӗпе турнир уҫӑлчӗ. 3 кунта 28 регионти тата ют ҫӗршыври 200 яхӑн шахматҫӑ хӑйӗн ӑсталӑхне тӗрӗслерӗ. Шахмат авалхи вӑйӑсенчен пӗри. Чи малтанах вӑл Инди ҫӗршывӗнче ҫуралнӑ. Паян та ӑна пӗчӗккисемпе танах аслисем те выляма юратаҫҫӗ. Раҫҫей шахмат федерацийӗн ыркӑмӑллӑх марафонне хутшӑнма Чӑваш Ен те кӑмӑл тунӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн асӑннӑ федераци шахмат выляттармалли хатӗрсемпе ача ҫурчӗсемпе сывлӑх енчен хавшаксене тивӗҫтерет. Шупашкар аренӑра иртекен ӑмӑртӑва пурӗ 200 яхӑн шахматҫӑ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫав шутрах тӗнче шайӗнчи гроссмейстер ята илнӗ 30 спортсмен. Республика Пуҫлӑхӗ кун пек ӑмӑрту пирӗн регионта ирттерни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Раҫҫейри Рапид Гран-при ӑмӑртӑвӗ шахмат турнирӗн пӗр тапхӑрӗ шутланать. Вӑл Швейцари тытӑмӗпе иртет. Унпа килӗшӳллӗн вылякансем тӳрех тухса ӳкмеҫҫӗ. 11 тапхӑрта чи нумай очко пухнӑ вӑйӑҫӑ ҫӗнтерет. Ӑмӑрту йӗркипе килӗшӳллӗн тин ҫеҫ выляма пуҫланӑ ача ҫулланнӑ шахматҫӑпа та тӗл пулма пултарать. Чи пӗлтерӗшли вара кунта тимлӗ пулса тӗрӗс шутлама пӗлни, теҫҫӗ шахматҫӑсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев.